Pagi itu warga di sekitar jembatan Mahulu Samarinda geger akibat aksi seorang pria yang berdiri menggantung di sisi jembatan. Beberapa warga mencoba memujuk, namun tak satu pun yang dihiraukan. Kita ke sana dulu, jalan dulu ya. Ayo. Enggak kita apa-apakan, udah ayo ke sini. Tak lama kemudian, petugas dari Polresta Samarinda datang ke lokasi. Maksud daripada tersangka di situ adalah menghindar dari keroyokan warga dan juga akan ada niatan mencoba untuk loncat ke sungai. Namun pada saat kita mau mencoba kita raih tangannya untuk kita naikkan ke atas jembatan, yang bersangkutan langsung mengeluarkan badik. Untuk mengantisipasi pelaku nekat terjun ke sungai, disiapkan speedboat persis di bawah jembatan. Setelah satu jam lebih, polisi bersama warga akhirnya berhasil membujuk pria berumur 37 tahun yang diketahui bernama Herwin naik ke jembatan. Lantas, siapa sebenarnya sosok Herwin? Mengapa nekat bergelantungan di jembatan dan membawa senjata tajam balik? Ayo terminal pelabuhan, ayo terminal pelabuhan! Ayo. Terminal. Satu tahun sudah, Herwin merantau ke kota Tarakan. Pria asal Sulawesi Selatan ini meninggalkan istri dan anaknya demi mencari nafkah. Ayo langsung berangkat. Terminal pelabuhan. Hati-hati kalau nyetir. Wah, gua busak deh. Woi, bagus. Apa ini coba? Alah, kau ini baru spion begitu aja ribet kau. Makanya kau itu jangan ngetem tengah jalan. Kenapa kau yang marah? Yang rusak spionku, cepat ganti. Mobil saya Pak rusak, tidak mau dia ganti Pak. Mana dia mau tampar saya Pak? Enak aja aku suruh ganti. Langsung dia mau anu saya Pak, ditampar di atas mobil. Waktu saya ditabar sampai mobil. Terus sudah begitu Pak, ya, dia mau cabut breaknya Pak. Jadi maju dia Pak, saya tampar mau di pintu mobil Pak. Daripada saya dibunuh Pak. Akhirnya Pak saya yang bunuh dia Pak. Saya langsung menyerahkan diri juga Pak di pos. Hidup di jalanan yang keras membuat Herwin mudah emosi. Nyawa seorang teman melayang di ujung sebilah badik hanya gara-gara masalah sepele. Akibat peristiwa tersebut, 8 tahun penjara harus dijalani Herwin di balik jeruji besi.